paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, umay ka kwaro ka anakan. Ay, tuitan ang mahal daw. Agyaman na kang galinteng. Ada kayo gaya man, Inteng. Ay, unba na. Ay, nakaluto ka. Ay, jak pa nakaluto, iti sidaan. Ay, di agluto ak ngaron iti masina. Ay, ada ngaron ni kwarog akanwak. Ay, ukisab nga ron dagita babasit abagas ti patatas. Ay, una. Ta isaganak meten ti pangilaukan tayo. Ay, umay ka kwarog. Sikat ti para okista siyak ti taga-slice. Unang kail. Na, alisto ka gaya magukis Ay, ag-slice ak tumutay. Oh. Ne! Imbagak aya akas na ti slice na, Inteng. Ha! Ay, agda magkapaymat nga umuna. Sakbay nga ag-slice ka. Ay. Salbag ka. Tanagak ito yung kail. Kunak lakit din wan-anwan na kani antay. Pasensya amlatan ni Antim. Talaga akas dyan Naimbag man tamaan anusan nyo tikas din nga ugali na. Awan mabaling ata asawak ngaron. Sa bagay. Pasensya amlatan din nakita. Hindi kagdanag ang kail. Mawatak mait. Agyaman Kunan ni Antibanang. Sakti ag-drive itilugan niya. Ay, unta ada napatag meeting may apapanak. Nukasta. Dua kami lang kini Antibanang agbiyahe. Una. Anya ti bagam kanyak, maribanang. Ay, kasapulak ita ti kaduak amapan agpasyar ijay lugar da ikit ko. Sa dinaw maray. Ijay laun yun. Medyo adayo basit ijay Kaya't mau, awan namin ni Inting akadwak, tada papanan na. Ay, kayat ko amaray. Adda mo ririk na. Anya, ay, uray tangdanan ka kumakit, marituyak. Talaga aya nga awan kadwa, maribanang. Ay, adamot kit di anik warog a driver ka. Ay, nukasta. Ni badung kula engen ti ikuyog yaw. Alaman nga rod maray. Ay, buludok pa'y laeng ni badung mau. Ay, apay. Alikaman, ayan ni badung tagunam abuludam. Ala, dumsaag tayon, kuwarog, pare badong. Nagbudot gayam dito, maribanang. Wen iso nga ikatum ta nagpuskul a jacket mo, pare. Sa dino ka diti balay ti ikit yu apapanantayawan tay. Ijay abalay, kuwarog. Iso magnatayo pa'y di taturod. Ay ha? Ala, awitem dagita bagahik tain tayon. Adda pa'y gayang basit na pagnay na mapan, maray. Wen pare badong. Ato iti payong ko. Payungan nak. Ay, daytoy katikunak. Sige, maray. Nay, si kamot taglablaba, kapitan. Sigun mo tasyak. Kay ni maribanang ngay, saan ka di nga aglablaba? Ay, apaan nak no paglaba Anya, Iti rason nakit agpipikal ka no dagiti ramay na. kasta ka day. Apay anak ka umay kamaray. Umay ko kumasabten ni Badong, takuna na nga agsublida ita. Una. Siguro, andadan ton inton madamdama. Nagbiit mo ti pa nagsari tayo iti ikit yawan tay. Wen kwarog, tamasapol nga agsubli tayo adagos ijay kabildatan. Ay, ang mga numarabyan tayo iti dalan. Muna tagar arbis pay. Naka-raincoat ni Tata Badong Wen nga rod. Ayan ngay ni pare Badong. Apay, maray. Ay, agarbes, payungan nakman, bayat ni pannagnatayaw. Sige. Mudtoy nga ro din dito payong mau, tapayungan ka, maray. Agyaman nak pare Badong. Di ka agdanag, tangdanan ka. Ay, ure saanin, maray.
Tulungan kan nga agi sampay kadagitili na baam, kapitan. Ay dah, nakababain pa kit din mari. Ay, pagpainam kumangay. Kaagkakaro ba tayo mo, kapitan? Kan kumari mo ni Maribanang. Ay dah, ay agyaman nak Ay, nabanugak ka talaga. Ay narumbang kuma, idi pa'y agsapa naglaba ka. Ay kumaan, madama nga ron na panahon. So nga italaang Mumalumon. Di mula ka impabigatan ti aglaba. Ay, saan ta sigurado ano sumagpat ni Pana? Ay magagalit. Ah. Ay, adan tilugan na. Ay, isuda siguro na dan. Ay, unag paisaw, kapitan. Anya ngay mo tinsang payaw, Maribanang. Dua ka ban abagas kan may sa tiklis abunga ti mangga. Ay Mare. na. Naimbag man, Maribanang. Di kagdanag marituyang. Taikan kayo kan ni Pari Badong. Ay, agyaman na, Maray. Ikan kayo tapno awan makun ko na kanyak ni Pari Badong. Sa anak ngagpatpatanggan, angam no itid mo. Di awatin may. Win ikan kayo. Uray da Pari Badong kan ni Kuwarog. Ay, katagyaman kami, Maray. Inteng, naglaba ka? Apay aya. Pinaglalaok mo mat dagiti puraw kan di kolor. Ha? Kita umot ati napasamak iti puraw a blouse ko. Ay, kuha. Ay, naaliyanan iti nalabaga a kolor. Ay, salbag ka. Ay, apay adyak mo't nadlaw kagpaisoan na alyan. Ay, salbag ka kitday. Puro failure ti aramidam, intay. Ay, idyak ingagara. Payman. Ay, Yan tay balunot kon. ay, Balunotan ka man Ay, langan. pangasya ko manang. Di yung balaw natin ni Anggay. Huwag mga may Maray. Kasi ni Kapitan. Ay, di kay man makibiyang ditoy. Marituyang, warog. Ah, Agawid kayo. Ah, Panawan na kami ditoy kanintay. Salbag kayo. apay adi ka nagpatangdan kini Maribanang Badong. Sana ka nagpatangdan. Tapos alilain naklaing ni Maribanang. Anya, Amom ka day. Akas larina ni Maribanang nga pinaypayungan. ha? Nukuna natangdanan nakpaymanay. Ay naditigra ka. Ito yan. Anya, Anya tigatangam, kapitan. ay, gumatangak man iti pagikat iti mancha ti badaw. Anda. Wow, nada. Manaw. Ay, masala si kabit. Sige, mabiit laang. Antoy. Ito'y matibayad ka. Agyamanak. Intay! Ha? Intay! Ay, ibagam lang ano anya da jay. Masakol pa lang nga awagan na kayo. Na. Imayak ta ibaon ka kumaidya balay. Manin! Nalipatak ti basit abag ko iti labisaan. Ingkasublian. Ay, di pala si kamatimang subli. Masadutak nga ron nga agsubli ijay. Iso nga ibabaon ka. Aniya, betul. Ada reklamom? Ibagam lang Awan! Ay awan mo't lagayam. Sige. Ingkasublian ti bagkaw. Taurayan ka. Intay. Ay, talaga nga under ni Maribanang ni Kapitan. ay, wun nga rog Maray. Maasyanak kin ni Kapitan. Agasam, ni Kapitan, ti paturayan na iti amin. Ay, oray sangwanan ti ado at tao. Bugkawan na pa'y ni Kapitan. Ay, nagkarumatan. Naimbag ata na anos ni Kapitan. Tano saan, nakaramanan na. Ang, sa bagay, kasano kumangay aparamanan na. Keubos na nga raon. Boss ni Kapitan ni Maribanang. Kaslakasan Maray. Panagkita nga may feeling boss ni Maribanang. Ay, nabanugak ang naglaba. Ay, mabisinak. Ay. Awan pa'y di ba na? Napanan na nga ta.
Ay, awan pa'y naluto asidaan. Ay, nagluto ak pa'y lahat. Adakon, Inteng. Nakaluto kan. Mabisina ko. Ay, naggapo ang abakbakitan. Ay, agluto kan ta na banugak. Anya ti kinunam. Ayan na tay balunot ko. Dayto yan ti balunot ko. Agluto ka, wano saan? Ako siya klaamin ti paturay nga agtrabaho dito yung unag ti balay kan ruwar ti balay. Sadot ka talaga. Kaya't mau, tabalunutan ka talaga. Ay, sikat ti sadot agawak to pa day, tabalunot mo. Anya? Padasin nakabalunutan, tasyak matimang balunot kan ka. Sanak ang mabutang itakan kan. Na, Marwam ka abakbakitan. Gaputa agul uli makak, agabuso ka. Ipaturay mula aminin at trabaho kanyak. Jack laim pagarob. Maiturid nak gaya mapagsasawan. Ay makapasuron nga min ti aramid mo abakbakitan. Anya? Imbis nga aramidam dagiti pagrebengam dito yung balay. Ngam siyak ti paturayom nga trabaho. Dinto ta agpasya-pasyar ka lang dita. Ay salbag ka. No kasta nga raud. Pumanaw akong dito yung balay. Intay! Ay nabadong, sinong basumbatan kanumutin ni Kapitan ni Maribanang? Ay, Iso api manaw ni Maribanang dita balay da. kahit napananangay ka na. Sigon iti nakakita, nagpaili kanumal. Ay, napunwan siguro mo ni pare intingking kuha na. Lakit dia, sobra mga mintaramid na. Gusto, tapnog nakam mo ni Maribanang. Sa nagaputagul uli mo ni pare inting katagabun na mo tayo. Ngaruda, kunam laki din no isula ang timanakam. Di mo ingawe di Maribanang, Kapitan. Ay saanin marikwanag. Ay, ikaasimot ani Maribanang. Ay bayam nga agnakam. No, kayak na. Ha? Nauma akon iti aramid na kanyak. Ate ko pa iti babaunin. Ha? Man nakaawat ka na ano sa kataaw. Ang naglablabas. Saan ang mabalin? Ay, salbag nga inteng. Buisit talaga. Nay, nakayumot tayo tanti banang. Kwarog. Damat malita yaw. Anya ter aramidan nyo dito paradaan. Awan. Umayak lang agtugtugaw dito, kwarog. Dabay nga dadakila malita yaw. Sa ino ti papanan yaw. Kinapudno na, kwarog. Pimanaw ako ni Jay Balay May. Anya? Panawa ko niya ang kalmaw nga intay. Yan. Umalaman ng kalinteng. Di ka disurutan niyan tibanang. Makabandok. Magsursurot dita. Bayamon! Anya? Ano muna tipin manaw, di muna bati agsublay. Ang dagtok-tok-tok ang kail. Sino nga ta? Ay, sige, ta inakman ilokatiri daw. Sige. Enteng, nagsubliak. Pastrakan na ko pang-aasim. Do ko na mga ipaypay sumti pumanaw. Saan, Enteng? Naamiris kong tibidot ko. Makawanan na. Anya? Iso nga agsubliak dito yung balay. Tagkid dawak iti pamakawan mo. Sige, sobra ka. Nasayatan, nakaamiris ka. Pakawanan ka. Ay na, agyaman ak inteng. Di kang danag. Saan kanto apaturayan ang mga ramid ka nagiti pagrebengak dito yung balay. Ay, agyaman ak Diyos ka. Nasayaan matnutong palam dahi ta akarib. Wen inteng. Ta 100% ang matong paal. Mala. Ipanagnak mo dahi ta. Ay, nanabanang. Di mo abuswan ti kinaanos ni Kapitan. Tapno naragsak tilin ng inyong nga agasawa. Hala sigay!
Dinan tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon Vici Putlay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Pinawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Dito, ikwarog. Italimpay la dito iti dua nga asaw. Sige, antay. Ipagod ko nga ron ida dito parangan niya. Ay, gimbatang kabanan iti aso? Ay, wen, Enteng. Ay, Diyos ko! Anya, Diyos ko. Ay, nagadulang nga rudan nga asaw dito'y balay. Kursunadak nga rudmat dagita abrid ti aso. Anyamutin. Nagadu arugit ti aso dito'y. Ay kat dalusam palaem amin ta ibeleng mo. Sinalbag na kita nga asaw. Tadi da mo ti mapan iti CR. Na, amo mat aya ti aso ti mapan iti CR. Gumatang-gatang kapay lang amin iti aso. Na, nagadulakit din a reklamom, Enteng. Uray kumano suruam ida amang yadayo iti rugit da. Na, Ay gumatang akmat iti dog food. Kagawad. Mano a kilo ti gatangam. 18 kilos. Damag ko ang nagado kanu mati aso yaw, Kapitan. Ay win. Ay no kayat mo gumatang ka. Isupay mabawas ta kakaasi akon. Apay nga min aya. Sakti para luto iti kaninda. Sakpay ti janitor dagiti sinalbag nga asaw. Ha! Amang ano kayat mo ti gumatang iti asaw, marituyang. Asaw ko na maray. Wan, adda ilakla ko ni Kapitan, no kayat mau. Kayat ko no itadala ko ma. Ay na, ay awan ti libre ita. Ala, bayam tay bagakin ni badung kuno kayat na. Iso ati gumatang. Kasi kanu nga min ni Kapitan, tanagado ti aso da. Aya. Ay nalpas kon anapakan dagiti asaw. Nasaya at mat, Enteng. Dinalusak pa yun dagiti rugit da. Ay katrumbang laeng Ay mapanak nga rudan iti barangay hall. Ay, aguray ka pa'y, Enteng. Na, apay manin. Mapan mo pa'y ipagpag na dagiti asaw iti kalsada. Ha? Ay, Nasapa pa'y may? Masapol nga ag-exercise damag. Nalulukmag nga tamot lang, dagiti aso da parin. Tataba daw. Aya, mayat nga ron da. Kat nudugpud ti kankananda. Nay, ninsamot parin ting da masabat ta. Unag pa isaw. Kadwa na dagiti aso da. Nay. Ay, nasayat mo ta. Tapno tamagag man, numano ti aso da. ay da kayo gayap ko raw. Pare pa daw. Ay papanan yaw. Ay, di ta ko mabalayaw, angkail. Anya? Ay, paray, damag ko nga at aso yung ilalagaw. Ha? Iso ko mati umay ko kitahin no nalukmag damod laik. Ay, di kagdana, paray. Kas makita mo. Una niya, nalukmag dagita aso yung agpaiso paray. Maya! Ay, nagrigat nagpakan iti asa. Na, Iso nga ilako tanti talok. Tapno, wala ang tagbatay. iso nga ron aginatang ko. Ilakom kit dail. Gatangan ka nun ni pare badong ti maysa. Ay, jakayat. Ha? Amangan no parchen dalaan. Baga na ay apartyan na. Kahit saan mo? Ay, anya nga iti ambak. Amangan mat no kasta. Di mo lakit ilako amin eh. Tagbawan ti pagrig-rigatan. Kunam itay atal lulaeng.
Ita, kunamatan nga aminan kat ilakaw. Sakit ti ulo dagita nga aso. Ay, apay ay apagparikutam ida kat awan met basol da. Basol dati kanayon da pa nagrugit di taparaangan. Nukasta, sana kaya't ni anti nga gilako kayo iti aso yaw? Uwan nga ron. Parikot na gadi nga asaw. Saan nyo ka di nga aso adwa, Angkal? Ay aso na laeng. Ta iso ti aking kayat iti aso. Angam da kayo mati para iwan ka dagiti aso yaw? Sakit tulok na gadi nga aso ni Antim. Ibolos yung langan namin itanggal. Tapno di kay marigatan. Kuma Agam saan met nga ron ang mabalin dito'y lugar tayo. Ha? Bawal. Ay ngunan niya. May parit gamte agibulos iti aso ngagpaisaw. Mas daawak ka ni Antim. Tapag-aayat na ti aso. Sabagay, mayat mo ti adda aso na. Tadda para bantay. Kasanungay paray. Adadakala parikot paray. Anya? Di mo't kayat ni ba nang agilako iti aso na? Kasanungay day ta paray. Ang mga no parchet nyo kano? Aso na kadipay laeng, no nalpas ko na ginatang. Masan nga men, kadagiti sinalbag nga asaw. Aya. Kino is espesyal dagiti aso na gamsak. Anya? Masurunak. Ay, ibagam aparay, asaan mi aparchen ti asaw. Kunak no aramirin yung apulutan pare. Sikamot pare. Kaya't ko nga ron may ti matilew. Uwan niya. Joke only. Kasapulan mi ti aso ngagbantay iti paraangan may paray. Ide, no umay gumatang dito'y ni Maribanang, kuyog-kuyog na dagiti 5 nagdadakkel nga aso na. Anya, iso nga amuklatan nga da ni Maribanang, wano awan. Kinapudno na, uray mo laeng dagiti dadduma dita. Nga manipaw di dinayulog ti pan nakaiparit agibulos iti asaw. Awanon. Podno day tama, Ray. Nilaeng sa Maribanang ti adda aso na ditaw. Taadda di kapitan para aywan kadagiti aso na. Aya. Makapasurot ti kastoy. Nagadu-adot-dot ti aso. No sikat nakakita ay kat dalusam Kadiri, ano ba yan? Anya? Sumati ko na da iti Tagalog. Ay, ala, digusam kit din dagiti aso. Kalpasan na, bluweram ida. Bluweran? Wana, tapno saan da kadiri, ako na. Mabisina ko na talaga. Ayan nga tadagi tayo leftover. Inteng, rumarak pay. Ay, agure ka. Ayan tayo nabati idi malamkalman nga inadubo a karni. Tay adobo a karnit baboy? Ay awanan impakan kon kadagiti aso. Ay my goodness. Kanayon kiti akasta. Apay, masurun ka? Ay, imbis ko mga da ipapudot ko iti microwave. Awanon. Ay, nagrawit kakit din aya. Ay, awan pa'y kunam nga ikamat dagiti aso. Ay, loko dagita nga asom. Anya? Mangkita kan iti mayat nga agaywan iti asaw. Nauma akon. Apay, nasakit tinakam mo ang mga aywan kadagiti asaw? Sakit lati ulo dagita. Awan mo may tultulong da. Alawan, bayam. Mangkita akto iti mga aywan kadagiti asaw. Ay, pasensya kan Maribanang. Mabutungak iti adong asaw. Anya? Mangkita ka laengan iti sabali ang mabalin nga agaywan iti asaw. Sapay awan ti amok, marituyang. No awan, disikan maray. Ay, adamat bilet, pusa, manok, kan baboy ngas asikaswag. Di iragpin maun maray. Ay, kapilitanan aakasta marituyang. Sige, panawan ka pa'y nga rod. Sige, Maribanang. Di mo lakot pinatgana ni Maribanang. Ay, no dagitin tumula aso ti digdigusak ngas asikaswag, ha? Oray awan dita.
Di mo kaya't uray dakkel ti sweldam? Ay namaray, sa nabali kumaa, nudwa, wano may salaang nga aso ta isa. Sa bagay, ay narigat. Nang runa no aga-apa da. Naku namon, maray. Pag-aayat ngamin ni Maribanang ti aso. Tirigat na. Saan mo't nga rod nga iso ti mga sikasaw, maray? Ay, ada ref mau. Damat ang kail. Apay ka day. Ay, iparef ko man ti nakda akarni ti manukan babaw. Ha? Damat trip yaw. Nadadahal ka day. Saan? Masurunak kakanayon asak ti maawanan iti sidaan no ikabil ko iti ref may. Ipakan amin ni antim iti aso. Yay. Inteng! Inteng! Apay aya! Ay na, Apay ba na? dagiti aso. Ha? Aga-apa damutan. Na. Ay, awanan. Ay, mabutengak. Ay, nadelikadon ano kasta. Anawa ida. Ay, mabuti nga. Ay, nawaman ano kayat mo. Ay, salbag ka. Tulungan na ka. Ay, no saan? Balunatan ka. Naa. Sige, tulungan kan. Matlagayam. Urayam pailaang ang makaungat da tao. Ay, nabannog akon. Ay, Apay ti kunam, nalakat ti aganawa iti aso. ay. Irwar ko kumaida nga ipagnapagna di ta kalsada. Hanggang, nagaapa damutan. Salbag dagita nga aso. Itataam mong tirigat na. Husto la kumatimay sa wano dua nga aso dito ibalay. Ala, wunan. Ilakutan ti dadduma. Tapno wala ang tagbate. Ay, nagrigat gayam. Wala. Kamo dyan na. Napanunot mo, anarigat. Kamaudyanan na. At damitin aso may kinituyang ka. Ay, saan nyo apulpulutanan Taka-asimot ni Brown pari ba daw? Saan maray? Kinmaysa, may parit itantag partay kadagiti asaw. Rumbang mo't ngay respeto tayo dayta. Ay, agya manak no kasta, pari ba dong? Masapul ti may nga aso nga agtaol no kasta arabi ay maray. Ay, katuwin na Nang runa no sumro dagiti agtatakaw. Alang araw, agawid tan, ije balay may brown ay. Ay, Brownie. Agsingsingput kanto ijaywan. Ay, bye-bye, Brownie. Chop! Na, Mayat day taasum amari tuyang. Langana mo tinaanos. Wen, marikwanang. Nabiit nga imamu kada kamay. Di na sayaat. Tangalaan nyo ngay. Aso da ito'y damari banang. Inlako da kada kamay. Aya. No kasta. Mapanak tuman mo't gumatang iti aso ni Maribanang. Ay katun amaray. Adupay tinabatay. Upat dapay. Sige ang kail. Iyawit kong dito yung ginatang ko amay sa nga aso yaw. Ewan ko araw. Ay, ibagla at taga-bantay mo iji palayo. Ala, kat yawit ko matanda ito may isang nga aso yaw. Asom daytan, marikwanang. Taginatang mumatan ka na kami. Sige, agpatuloyak nga rudaw. Ay, agyamanak. Kamaudyanan na. Nabawasan ng dagiti aso. Nabayagin asakit ti ulok dito balay. Wen, nabawasan nun, inteng. Kat uray siyak, sa anak matan, amarigatan. Ay nanabanang. Awan parikot nga uray adu ti taraken mo nga aso. Basta ka ba alam lakit di idang aywanan. Hala sigay! Di naman tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liasya Tumlid. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joker Anas Basit. Sound effects
Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyawan kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, sinalit ki din di kastoy abiyag. Hey, Badong ka lang nagpaisaw. Ijay kandita. usyong mo kay di nalalagayan. At lakayan ko na makidaan kaniyag. Badong ka. Pada, agawan kid din na sursuro ba talaga? Nabayagan nga asawa ni Tuyang nga nakyaw, tatang. Tapay, damdamagak ay abadaong. Di dagpay lang amin maklo na kas manugang yo aging gaita. Gapaw, tasaan asika ati kayat ko para kanituyan. Ay na, husto daytan badaong tatang. Agmay-maysan ni tatang iti balay na kat nakapsuton. Damdamaga kaya. Iso nga inalakon adito'y balay. Ang nga asim mo ten, aba daw. Ta saan kayo kumamit nga aga pa adwa? Kasano? Kit aging gaita di nakpala maklo na manugan. Anya, Kita dalang aro din dito'y balay. ano sam ati amak? Awan ti maaramidak ba daw? Diyak pala nalipatan di panang siltok na itimuging ko iday. Ay na, siya kung tagpakpakaasikan ka. Ano sam ni tatang ka? Umaya man nagpalabas iti sakit ti ulok dito'y maray. Anya? Agiladak basay dito'y sangot ti tersinam. Ay kat gumatang kagamin na iti agas mo. Awan nga rod agas na maray. Ha? Sakit ti ulok ni katugangak. Day, apay nga eh. Saan kami nga rod nagkaalaan? Ay, parikot at talaga no kasta ka ba dong? Iso nga umay ko palang iliw-liwag dito'y ti parikot kaw, maray. Apay awan trabaho mo itagal daw para. Ha? Ada ka man dito siya ang utitirsi na anak kailan pare ba daw? Diyak nga rod makatrabaho, kapo iti nadagsin na parikot ko, maray. Ah, ay, nadagsin akas labato. Saan lakas labataw? Na, Kas lalandok pa'y paray. yay. Kasto ti aramid ng pare. Di mo ngamin pilitin nga awitin dagita a problema. Anya? Ay, no amumla ko ma. No kasano kadagsin ti awit ang pare. Di mo ngamin awitin ti parikot. Ah, Anya? no kas labataw. Itulid mo. Tapno di mo marik na ti kinadagsin na dagita a problema. Ay panawan nakmanlangan dito'y pare. Agawit kayo kit din iti balayaw, tataba daw. Anya? Ang mga sapsapulin na kayo ni Nana Tuyang. Ay, numabalin, yakon kayak ti agawid pa'y. Itartarayan nyo kit din ti parikot yaw. Sanguan nyo ngamin ah. Aya, Wan, tataba daw. Saan nyo nga itarayan? Ay, si kagaya pare. Ay, nagapwam. siyempre iti malikudak eh. Anyat umay mo ibaga aya. Awan ti among di taabulong nga makaulaw, pare. Ay, makaulaw. Asino ti ulawam? Tay kumatao akas asar ko kay. Ay, Adamaw, ay kuha. Apay nga ulawam. karurod ko nga raw. Iso nga, kayat ko nga ulaway. Na. Ay, alaam nga ron dito pare. Ha? Tagango abulbulong. In short, makaulaw dayta. Hagpaiso, pare. Kawan, aramidam at siya. Ipainom mo iti katugangam iti inaldaw. Kasta ka day. Ang masapol nga ayatem ken anusam nga asikaswan ni katugangam. Agbalin ka na saya ta. Saan akasta nga ulawam? Ay, una niya. Ala, ingkan. Nakitam ka din ni Badaong Maribanang. Wen, adda ita ijay balay. Pinanawak ida kan ni Inteng. Ay, jak amukin ni Badaong. Tadimutin matatao ijay balay. Anya? Manipod pinagnaud mi ni tatang ko ijay balay. Saanon ang matatao, maray. Ay, saan da siguro ngagkaalaan ah? Pudnot ako na Maribanang. Kasanungay dayta.
No saan da pa'y lang nga agkapya? Parikot ko nga raw no anya ti aramid kadakwada maray. Ay, masapul nga agkapyada Narigat ti kasta. Narigat no agap apadalatan. Kanya tayo Badong. Nagtimplak iti tsaa para kada kayaw, tatang. Kanya, lay, itaman pa'y. Napanunot ko nga may na makatulong daytaw iti salon at yaw, tatang. Sigurado ka matlaan, Badong? Ay, wain, tatang. Ala, ibangon yaw, tapno uminom kayaw. Hindi sumlatan di talamisaan. Alaki din, tatang. Ay, mabit lang. Tulungan kayo abumangon. Sige man lang. Ay, mainom ta, ipilit mo. Ay, ramanan nyo tatang. Ay, basuro na. Sikat, ti mapanadya pang kagta, tuyan. Anya? Tasya kon, ti makamo ang mga sikaso kini tatang dito'y balay. Na. Itaman pa'y Badong. Di mo't kagurguram ni tatang ka. Ay, saanan ita? Ang mga no aga pa kayo manan adwa no da kayo laang ti mabati ditaw. Ay, saan? Gaputa aramidag, ti kabailak, tapno agtalag kanya. Ay, agyaman ak nga rod no kasta, Badong. Ay, di ka agdanag, tasi kaswag ang naimbag ni tatang. Ay na, Badong anak ko. Agyaman na kiti siya ngayon mo Ha? Pagusto ang launa itiraman na. Kasta ka day, tatang. Day, saya at miting kanyak ni tatang. Kasta mo tama gusto ti panangasikasum kanyak anak ko. Tatang, Itakla ama Amires ang nagsaya at kagayam amanugang. ha? Pakawanin nakakad ay itinagbiddutakin ka, way. Ay na Badong, siyaksan ti kararagsakan at tao. Pagkunaan mo't iti day ta? Una, gaputa nagkapya kayon kin ni tatang kaw. Aya, wamot nagsaya at magayam ti amam. Kutun mo, iso ang maragragsakan na ita. Aya, Inak kita ijay ilay. Tagumatangak man iti pagsasangwan tayo amakan. ay kitwin na. Makaammo ka pa'y lakin ni tatang Di ka ganag ka day. Nasaya at kami itahan kini tatang. Ay natatang, pakawanin na kuma. Ha? Dakal ti basol ko kada kayaw. Iso pakawanin na kuma, tatang. Anya? Ay, awanan kanyak dayjay Badong anak ko. Ay tatang, kuha nga men. Anya ako Ay kuha, awan tatang. Ala, panawang kayo dito yay. Apay nga da ka manen dito isang wadan ti Tersina ka nakapannimed ka Badong. Ay, kuha mare. Dakal ti parikot ko ita. Ay, anya manen ti parikot mo? Ay, dakal lakas labantay ti parikot ko mare. Apay nga binaya. Awan mangarod agas na. Tagumatang ako kumaking ka. Na, ay kat agpatulong ka akan ni Kapitan. Naitangarod mo ti pampanunutak mare. Nala, ingka agpatulong kan ni Kapitan. Barag matulungan na ka. Ay, Diyos ka, paman nakabalin ame. Pakawalan na kuma. Nay, tataba daw. Anyaya nga minti basol mau. Ay, kuwarag. Adda ka iti malikodak. Itay pa'y apalpaliwon ka. Apay, anya tinagbasulan niyaw. Dakil nga rod kuwarag. Na, ibagayo nga min ano, anya day tatakil na parikot siyaw. Ay, sana mabalin nga ibagaking ka. Ay, kat bukudan nyo nga rod, asul baray. Napan ka din ni Kabadong ijibalayaw, maribanang. Ne, awan ba't? Apay aya.
Inmay ditoy, kat kunana adakkel ti parikot na. Anya? Panagkunak, nadagsan ti parikot na. Tauray lang nakapanlimaid. Ah, Makasangsangit pa yun ay anya ngay nga tati parikot na. Inbagak nga rod ang mapanagpatulong kan ni Kapitan. Bayam, ibagak tuman kan ni Inteng dayta. Wan, maray. Ay, pagawanin na tuyang. Tuyang may lahat, pagawanin na. Na, sa kagsangay. Ay, natuyang ayan. Na, anya ayat ti mapaspasama kun ka ba daw? Ay, nadi mo lang kami namukait. Awan mo't amok, abasol mo kanya. Ay, basta pagawanin na kuma. Na, At nakadipay siya amnita ba daw ang anak ko? Ha? Ay, kuwatatang. Awanay. Wain, awanay. Kunak no at dapay ta itimplaan na kumamanay. Kaya't kunay kay. Tatang. Awan ka di madya marikrik nayo iti bagiyaw. Ay, awan bait. Apay ka di aya. Ay, awan tatang. Awan. Ay, kibinin nakman ta rumwarak. Kaya't kau ti agpainit di tarwar. Ay, wan sige tatang. Mabitlan. Ay na, agyaman ak badong anak ko. Ay na, nagsaya at katao. Nagkita kayo kadigan ni Pari Badong. Ay, saan ba? Kapay aya. Kunan ni Marikuanang nga agparparikot kano ita ni Pari Badong. Anya? No anyakit di ati pagparparikutan na. Ay, kunak man nun nasulbaran ti parikot na. Amom ti parikot ni Pari Badong. Ay, kuha. Ay, adaya imbagak. Kumusta ni katugang nga paray? Ay, madanaganak iti katugangag pare. Apay kay? Impainom ko aming kingkuana ti bulong ang makaulaw. Kunak man no kagurguram ni katugangam. Ay, nasaanan ita pare. Nagkapya kami iti katugangag. Di nasayaan. Ay, kasanungay da ito pare. Diyak kaya't amatay ti katugangag. Ay, nagkapya kami ngaminay. Ay, nagkunang amin amatay ni katugangam. Saan ka di ang makaulaw ti bulbulong nga inted mo kanya pare? Ay, saan? Kinapudno na. Pang-cleansing dayjay. No kasta, saan na pudno ang makasabi daw? Saan? Tila aramidem Inteng. Saan na pala tada nagsayaatan na? Anya? Babaan iti inted ka abulbulaw. Nagkapyada. Sa bagay mo't kit di Pirmi kiti panagyaman ni pare padong kanya ka. Ha? Gapo tayo bagak ti kinapudnaw. Asaan ang makaulaw na di ang bulbulong. No dikit pang cleansing. salbag ka ba daw? Ay, tuyang. Naamwak ti kinapudno a planom asabidungam gayam ni tatangkaw. Ay, kwa tuyang. Idilang dayjay. Ngumita, pagbabawi ako. Kasanungay, nupudno a makaulaw ti bulaw nga inteda. Dinatayan ni tatangkaw. Salbag ka Ay, day. agpakpakasiak tuyang. Pakawanan na kuma. Dinton maulay. Anya? Nga po nagkapya kami nita. Mga asay, puston. Sige, pagkawanan ka ba daw? Basta ikarim ademon ulitan pay. Ay, agyaman naktuyang Pangasim ta di mo ibagbagakin ni tatang. Ay, mala. Tayak mo't kaya't amaamuan na ti inaramid mo. Ay, agyaman naktuyang Agbalbaliw akaon. I love you, tuyang my love. Ay, tatabadong. Dakas ngamin ti panggap mo kini katugangam. Laglagi pam. Ati dakas, agbanagmatla adakas. It is special a partisipasyon. Roger Refuerzo Ramirez. Ala sige! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan
Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesia Tumli. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.